Ia, e faatalofa atu Samoa i lau maimoa tapuai mai i le tatou polokalame i lenei itulā. O le tatou polokalame lenei, o le leo o tuaa. O le polokalame tatou te asia ai mea sa tutupu, mea o lo o tutupu, ma mea o le a tutupu i si o tatou atunuu. A, lenei vaitau e le o toe po se lilo i lau maimoa mai Samoa, lea ua aga atu Samoa i lana faiga palota, lea ua faitau vaiaso, ia ona tatou taunuu lea i le tatou faamoemoe. Ia o le auga foi lena o le tatou polokalame, e talatalanoa i sui tauva, a ua manatu le polokalame e talanoa i sui tauva o lea e o tutoatasi, ona o lea ua e silafia le anavatau a le HRPP, le anavatau a le FAST, le anavatau a le isi vaega fou lea ua tulai mai, ae pei o latou ia, e i ai lava lou agaga ma le agaga o le polokalame, o latou ia lea e o mo oe, e o mo au. O le manaia la lena o le faatalanoa foi i lenei vaega o le aso. Ia, lea ua matou auai faatasi i le tatou Ofisa Faasalalau, ia, ma le Afioga ia Niuafolau Fauolegogo Patu Tanielu. O le sui mai le afioaga o Vaiala, ia, ma le itumalo Vaimauga numera 2. Ia, e faatalofa atu ai i lau Afioga Niuafolau i le tatou polokalame. Ia, faatalofa atu i lau susuga faifeau, lau susuga Faalafetele Falefatu Enari. Malo le soifua. Ia, faatalofa atu foi i le tou ofisa mamalu. Ia, ou te fia faatalofa atu foi ia Samoa o lo o faafofoga mai. Tulou lava paia ma mamalu o le a le oo i ai se tala i sasi se gagana. Ia, ae o si ou itumalo Vaimauga 2, ia ou te faatalofa aloaia atu i lenei itula i le afio o Tofaeono le matua, ia faapea le afioga i le afifio o Patu ma Asi, ia, Tofa ia Manogiamanu, ia ma Tamapua, ia le tapuaiga foi a Fuata ma le nofo a le ituaiga ia Fuata. Ia, ae tainane le paia ma le mamalu o le aufaigaluega paia a le Atua o lo o talafaauto i itu e fia o si ou itumalo Vaimauga 2 ma outou faletua. Faatalofa atu foi i tamalii failauga o saoao ma tamaitai, faletua ma tausi o lo o aumau ai i totonu o si ou itumalo i alaalafaga pei o Vaipuna, o Toamatagi, Levili, Vaivase-tai ma Vaivase-uta, ia, ma si o matou nuu i Vaiala ma Moataa. Ia, ou te faatalofa atu i le malosi o le nuu, i le afioga ia Laauli ma le Aumaga, ia, faapea foi ia le lautele o tupulaga talavou o si o matou itumalo, seia oo lava i fanau iti. Ia, o le faatalofa lea ma le faaaloalo, ia, lau susuga Falefatu. Malo. Ia, e pei ona ou taua i le amataga o le ta faatalanoaga, o le fesili la, talitonu foi o la e fia faalogologo mai le mamalu o le atunuu. Aisea ua e filifili ai e te alu i le faiga palota o le sui tutoatasi? Ia, faafetai lava mo le fesili. Ae ua ou manatu ou te alu faatutoatasi i lenei taufutuliga ona e le mafai ona ou commit i se pati po o se taitai ona e i ai mafuaaga ou te vaavaai foi lea i le manaia uma lava ia anavatau ma le agaga o pati taitasi. Aua e leai lava se, e leai lava se pati po o se, po o se taitai e i ai sona naunautaiga e, ia aua ne i manuia Samoa. O le, o le, o le, o le agaga lava lena e tasi i vaega uma e oo lava i, i tagata lea e taufetuli tutoatasi, o le agaga e tasi, ina ia manuia Samoa. Peitai, o, o lau, o lou lava tagata ma lau vaai, e, e i ai mea e lelei ai ou te, ou te auai i pati uma nei. Ae i ai foi mea ou te le talitonu e le o, e le o atoatoa i ai lau, lau, lau ioe ma lau, ma lau vaai. E i ai foi ia, ia, ia uiga ma, ma aga ma, ma mea o lea ua ou vaaia, e le o talafeagai ma lou au lagona. Ona o, ou te matau i, i, i uiga ma felafolafoaiga ma, ma, ma faaupuga e fai, ia, ma mea lava o lo o tutupu. Pei o i ina lea ou te vaavaai, na ou vaavaai ai. Ia, a o le tulaga lava ia, i le amataga, e le i i ai so'u manatu ou te alu i se faiga palota. Mamao lava ma a'u lena, lena manatu. Ia, ae ona o le itu lena ua ou vaavaai pea, faalogo pea ma matau, ia pei ua te i lava ua oso mai ai le lagona ia te a'u. Ia, e le, e le i i ai se manatu o le a ou alu, ia ae na ou tatalo lava i le Alii, fesoasoani mai pe mo'i ea lenei lagona ua oo mai. Ia, o le, na ou talanoa i nisi o ou uso ina ia ou mautinoa ai e tatau ona ou alu. Ia, ma e sa aumai le faamalosiau, ma o i ina la lea ua ala ai ona ou, na ou, na ou ioe loa ua, ua firm loa lou mafaufau o le a ou alu. Ia, ae tatalo lava i le Alii e fesoasoani mai pea, taitai pea lau savaliga. Ona na fai lea o lau, o lau, o lau faamatalaga, a oo atu lava i le aso e tapuni ai le, ia le lola mo tagata ia tauva, a oo atu lava i le aso ua, ua i totonu lou igoa, ia o le mea lena mai le Atua mo a'u. Ae a oo atu lava i le aso e leai, ia o lona uiga e le o se mea lena mo a'u. E mafai foi la e faigofie ona ou toe alu ese. Ia peitai, lea ua oo mai lava i le aso sa i ai lava nai faafitauli laiti na ou faapea o le a le mafai ai ona ou sao i totonu. Ia, a o lea na mafai, na faasino mai lava le auala ma le Tulafono sa mafai ai ona ou taumafai ou te i totonu. Ia, galue lava e tiga ona faigata le aumaiga o mea e faamaonia ai, ia ae o la e na mafai. Ia, lea la ua oo mai lava i le taimi lenei, o lea e malosi lava lou loto ou te alu, o le, o le, ou te alu pea agai i luma, focus pea i le, i le, i lou faamoemoe, ou te alu lava o au o le sui tutoatasi. Sui tutoatasi e vaai lautele, e le faapito se vaai i se mea e tasi. Ia, o le isi tulaga lena ua ou manatu, ou te alu faatutoatasi, e le gata o le sui tutoatasi, a o le tamaitai. Ua ou lagona ai, ia, pei o le isi lena tulaga e faamalosia ai lava lou lagona ou te alu, ina ia fai se suiga mo lou itumalo. Aua o lou itumalo, ia, na e te silafia, mai lava i le amataga e leai lava se tamaitai na o mataialii lava. Ia, ae oo mai lenei vaitau, ia o lea foi ua matai tamaitai, ia, ua lona uiga ua i ai foi le avanoa o tamaitai e mafai ai ona o i faaalagamaea a le Malo i upufai. Ia, ou te alu lava la ma lau vaai, ou te alu lava i luga o le, o le malae, malae tutusa, po o le level playing field faatasi ma, ma, ma isi ou uso a sui tauva. E le faapea o au o le teine po o au o le tamaitai, a o laua o alii ona faapea laia lea ua ese se, se tilotilo mai. Leai, e tutusa lava le taufetuliga. E tutusa lava le taufetuliga a matou uma nei i luga o le, o le, o le, o le taumafai mo le, mo le, mo le sui o le, o le itumalo i totonu o upufai. Ia pei o lou lena, ia a o lau faalagolago, ou te faalagolago i le agaga o le Alii na te taitaia, aua e leai sau pati, e leai sau, leai sau taitai, you know, per se, e leai sau taitai. Ia, a ou te faalagolago o lou taitai lava o le Agaga Paia. E na te taitaia au i le mea e tatau ona ou i ai. Ia, ma le faaaloalo lava. Ia, mo le silafia o lau faafofogaaga Samoa, i le polokalame lenei, e matou te filifili po o ai tagata e valaaulia e omai matou te talanoa. Ia, e pei o le isi la sini autu o tagata matou te filifili, o tagata matou te manatu e tele lo latou avanoa, lo latou sao i totonu i le faiga palota lenei. Ia, o lea la ona matou te filifilia i tagata matou te manatu e i ai agavaa, ia, ma tulaga faapena. E pei e faapena se agaga o le fesili, e faapea, e, a, o a ni agavaa o ia te oe e mafai ona e faatinoina ai le ou tiute o oe o le sui o le itumalo. E i ai foi ni galuega, ni auaunaga na e galue ai mo le Malo e te silafia e ogatusa ma lau fuafuaga pe a e tulai mai i le tofi o le tatou itumalo. Ia, malo faafetai mo le fesili. Ioe, o au, tele tausaga o ou galue i le Malo. Na amata ona ou galue mai i totonu o le Malo o Samoa i le Ofisa po o le Matagaluega o Aoaoga. Ia, i le tulaga faa... manatua foi o aso na sa fai o typing pools, secretarial pools, mea faapena. O au la sa galue faa faafailautusi. Ia, tali telefoni, tusa o le o i ina na ou amata, na ou amata mai ai i lalo i le mea e tau o le tagata galue amata mai lalo. Ia, ona ou faasolosolo mai lava lea faapena, o ou galue i le Ofisa o Tupe, o ou galue i le Ofisa o Numera Faamaumauina, ia, o ou galue i le i le i le i le PSC. Na ou galue i le PSC ina ua uma ona sa ou galue i le i le aoga lea ua avea nei ma Iunivesite o le Pasefika. Sa i aso na o tau o le SPRACTA po o le South Pacific College of Tropical Agriculture. Ia, ona mulimuli ane lea avea ma University of the South Pacific. Ia, ona ou galue lea i le PSC, tusa la o nei galuega uma e siisii ai lou tulaga ma siisii ai ia auaunaga sa mafai ai ona ou galue faatasi ma i latou sa faia faaiuga. Ae tai pei la o sa ou lotolotoi i totonu o mea e fai ai faaiuga, e fai ai suesuega o amioga a tagata faigaluega. Tele na o lou iloa, ia, sa ou galue i le Faletupe o Atinae. Tau amataga o le Faletupe o le Atinae, o au le isi tagata muamua lava na galue. Ia, o le, na ou galue i le NPF, ia, po o le National Provident Fund. Na ou galue i le Esetete Tausi, i le Westec. Ia, seia oo lava ina ou toe foi i le Faletupe o le Atinae ma ou agai atu ai e galue i Malo Aufaatasi e ala i le UNDP, ia, ma le FAO, Food and Agricultural Organization. Ia, o auaunaga na na amata ai lou galue, ma o i ina na tele ai lava le tomai ma le iloa na ou maua mai i ina. Ia, i mea tau pulega, mea tau pulega o tagata faigaluega, i le mea tau pulega o tupe, i le faasoasoaina o tupe i totogi o tagata, ia, i mea tau organisation, i le vaaia ma le faamaopoopoina ma le fuafuaina o mea o ni mea fou o le i le atinaeina o Matagaluega ma ia, aemaise foi o poloketi, poloketi eseese. Pei la ona ou galue ai i totonu o le PSC i lana Institutional Strengthening Program. Sa ou galue faa-program coordinator i ina. O i ina foi la, na maua ai lou avanoa ou te nofo i totonu o fonotaga a steering committee. Ma tele, e matua tele lava le iloa Aua e le gata ina ou faamaumauina ia talanoaga uma nei o upu e tautala, ae faalogo ou taliga ma faamau i lou mafaufau ma ou tilotilo. Ia ona ou sau laia lea o au e follow up ina faaiuga. E le gata la i ina i le steering committee a le PSC ISP, ia ae faapena foi la i boards of directors a le Development Bank, National Provident Fund po o le NPF, o le WESTEC. O le tulaga lava lena e i ai, o lou malamalamaaga la i le faagaoioiga o le faiga o le decision making, ia ma le tilotilo agai i mea e manuia ai Samoa, ia ma mea foi e le tatau ona faia, o i ina na matala ai lau vaai ma lou mafaufau. Ma ou agai ai lava i luma, ou agai ai lava i luma ou te galue i mea lea ou te iloa e mafai ona faaaoga ai lou tomai lea ua mafai ona aoao mai. O i ina foi le Esetete Tausi, na ou iloa ai o le isi lea Matagaluega po o le corporation, pei o se Matagaluega faapisinisi a Samoa, o ia e tausimea i eleele ma meatotino a le tatou atunuu. E matua tele o le seleni, tele o le tamaoaiga i lena vaitaimi. Ae o i ina foi na ou vaai ai ma ou iloa ai ia mafuaaga o mea taitasi, mafuaaga o mea lelei, mafuaaga o faaletonu. O i ina na ou iloa ai. Ia, ae matau lava ma ou vaavaai ma ou faalogologo ma ou alu e fai faaiuga a Komiti Faatonu uma ia. O au ou te follow up ina ia faaiuga a Komiti Faatonu. Ou te talanoa i ulu o Matagaluega eseese, i ulu o vaega eseese. So, e tele lava la lou tomai i le mea tau fesootai i tagata ma le mea tau i le faiga o faaiuga tatau talafeagai mo le manuia. Ia, e tele ma le anoanoai o isi mea o lea ou te iloa e le tatau ona ou tautala ai. A o lea ou te malamalama foi i taimi na mafua ai ona tele aitalafu a Samoa. Lea ou te malamalama lelei i ai i mea na mafua ai ona tele aitalafu. Ia, ma le taumafaiga e taumafai ai le Malo ina ia faaitiitia. Peitai, televave tele le alu o tatou atinae ma tatou, e tuai le tupe sau i totonu, ae tuai ona totogi tatou aitalafu. Ia pe se i o le mea lena. Ia, a o lea ua oo mai i lenei vaitau, e ta te vaavaai atu, e ta te lagona lava lota fiafia, aua o lea ou te vaai atu, taufai, e taufai taumafai uma lava vaega e a foi e fai atinae ma fai mea ina ia totogi a tatou aitalafu. Ia e ui lava la ina foi ina i ai lava leo foi na ia ma o lea lava e silafia e le toatele, aemaise lava latou o lea e galulue i totonu o le Malo, o lo o silafia mea ia e tutupu i tulaga faapena. O le mea la lena o lea ou te nofo lava ma ou matau, ma ou tilotilo ma ou faalogo i felafolafoaiga i totonu o le Palemene ma mea na. Ia, e matuai lava lou iloa o mea uma la e talanoa mai ai latou. A faapea la ae te i ua ou tulai mai e avea au ma sui o si ou itumalo, lava lou tomai, lava lou malamalama i mea e tatau ona fesootai i ai e aumai ai manuia i totonu o lou itumalo. Ia, aua e leai sou malosi toatasi ou te faapea atu ai, ia ou te sau loa fai loa e au le poloketi lea ma le poloketi lea. E leai, e tatau ona ou galue i totonu o se faigamalo e mafai ai ona sao atu le leo i totonu o lou itumalo, ia ma mafai ai ona faasafua ma taumafai loa e aumai ia ni faamanuiaga po o a lava mea e mafai ona manuia ai lou itumalo. Tusa o le agaga lena lea ia te au. Ou te malamalama lelei po o a lava mea e fai, o lea ou te iloa. E i ai foi i mea e tai pei la o mea nei i le i feagaiga ia ma Malo mai fafo. Mo'i tele le fesoasoani mai Malo mai fafo. Ae tatau ona tagai lelei ia le tatou po o ai lava le faigamalo i le faiga o a tatou mea ia o agreements ma Malo ia e aumai ai fesoasoani mai fafo. Aua e moni lava, o au lava ia, i lou tagata, e faamuamua e au lou atunuu. Pe mananao e aumai le fesoasoani mai fafo, o lea ou te iloa, o la foi e mananao ia latou e aumai i totonu. Ia, ona omai lea o latou ma latou terms. A vaivai ai la tatou e, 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 ma, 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 e tatau ona avatu foi tatou terms according i le mea e manuia ai Samoa. A, o ituaiga mea faapena ou te manao ia faamalosi foi lele le leo ina ia aua ne i dictate maiga e aemaise lava ia atunuu ia mai fafo e, e omai malosi ma le tupe, a, e omai malosi ma le tupe, ona afaina ai lea o le tatou siosiomaga, afaina ai le, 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 le soifua o tagata i lana tu ma lana aganuu. Pei o mea na, ia aemaise foi lana faatuatuaga, a, le faatuatuaga o Samoa. Pei o le isi na mea lea ou te, ou te tilotilo i ai, ou te fia, you know, e, e, e tele lava le, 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 le mea ou te iloa e au ia e mafai na, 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 na fesoasoani ai pe a galulue faatasi tagata alolofa moni ma tagata faamaoni ma tagata e matatau i le Atua e faia le mea e tatau ona, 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 ona fai. Ia, pei o nai, nai talatalaga na, ae tele ma anoanoai, tele ma anoanoai ia, ia, ia mea e mafai na, na faaaoga ai i lou tagata. La e silafia e le Alii lou tagata. Atonu e le o malamalama mai isi, ia a la e silafia e le Atua lou tagata ma ana meaalofa ua aumai ia te au. Ia, faafetai. Malo. Ia, la ua e faafofoga mai Samoa, la ua e faafofoga i mafuaaga ua manatu ai ia le sui tauva e alu tutoatasi. Na foi ua e faafofoga i agavaa, tomai e ala i auaunaga i totonu o le tatou Malo. Lea foi e malamalama i faiga o mea foi o policies sa i ai i totonu o faiga o mea ia. O ia foi sa follow up ina mea ia. Ia, o se, o se tapenaga manaia lena mo se sui o se itumalo i totonu o le Palemene. O lau fesili la mulimuli i lau susuga, le tomai lea ua ia te oe, e i ai la ni poloketi mo le manuia o le itumalo aemaise o si o tatou nuu e mafai ona e te silasila e mafai ona faaaoga i ai le anoanoai o le oa lea ia te oe mai e ala i le auaunaga i le tatou Malo i tausaga e tele ua fano? Malo faafetai. O le o lou naunautaiga lea lou itumalo ina ia maua se avanoa ou te galue ai mo se manuia o le tatou itumalo, ia fai se leo o o le tatou itumalo i totonu o o upufai i taimi o fonotaga a le Palemene. Ia mafai foi ona ou galue e e uunai ma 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 ave ia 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 lagona e mafai ai ona ona maua mai ia faamanuiaga nei. Ia pei lava la o lou o le o le o se tasi o ou naunautaiga, ia ia atiae lava ia ia tupulaga ma fanau a lo tatou itumalo, aua o le lumanai lena. Ia, e ala la lea i aoaoga, ia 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 tuu i totonu o le curriculum a aoaoga amata mai lalo ia ia mea tau mea tau le arts, e pei la o le o le o le musika, o le siva, o le ia o mea tau taaloga, sports, ia aua o lena e silafia le tele o le tomai o o o o tupulaga talavou i mea na. Ia o lo o tele foi ia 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 a o le o le o le mea lea e i ai le tatou ia curriculum a le aoga i le vaitaimi nei, e focus lava ina ia maua ni fomai, maua ni loia, maua ni faiaoga, maua ni saienitisi, maua ni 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 nisi inisinia auala, mea faapena. Ia, ae e tatau ona i totonu o le curriculum a aoga amata mai lalo, ia tilotilo ina ia laugatasia tagata uma i le i le atinaeina o taleni ma meaalofa ma tomai, aua e le tutusa uma tagata. E eseese uma lava, pei la o le o le mea lea e taumafai foi le tatou Malo e promote le mea lea o le inclusivity, inclusiveness, o le o le o le auai faatasi uma, ia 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 aofa'i faatasi ia aofa'i faatasi uma tagata i manuia ma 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 atinae e mafai ona ola lelei ai aiga, ola lelei ai nuu, ia ma le Ekalesia aemaise le atunuu. Pei la o i, o i lava i mea tau aoaoga, o mea na lea ou te manao ia faamamafa i ai le le, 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 le tilotilo i mea nei o poloketi, ia atiae lava ia aoaoga, ia, e le mafai la ona atiae na o, na o i le mea lea e i ai nei, e na o tilotilo ina ia maua ni loia ma ni fomai ma ni, ma ni, ma ni faiaoga ma ni tagata faapena. Ae, ae faatuatuanai la nai tamaiti ia lea e ese foi le tele o le tomai la ia latou. E, e, o isi e, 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 e faigofie ona atiae i mea o galuega taulima, pei o le kamuta, ia, o le o, o mea o trades. A tuu, mafai ona tuu uma mea na i totonu, amata atu i lalo, e oo atu i luga, ua, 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 ua matua, ua matua lelei lava. Ua tau fai ō uma vaega uma, ua tau fai galulue. A ia oo atu i luga, o le mea lea ou te manao ai, ia, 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 ia galue le Malo e, e, e fai ni, ni avanoa sikolasipi, saili, e tele. Saili mai avanoa sikolasipi, faaaoga atunuu ia ua faipaaga ai Samoa i le taimi nei, pei o Amerika, Ausetalia, Niu Sila, o ai uma isi atunuu o Europa. E mafai ona maua mai i ina sikolasipi e cater la mo ituaiga mea lea e fai atu ai, ia ina ia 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 avanoa tutusa, avanoa tutusa e atiae ai taleni ma tomai a fanau. Aua a oo ina faamanuia e, e alu atu lava le tamaitiiti lea e lelei lana musika, lelei lana pese, pe lelei lana fai tifaga, lelei lana act, e lelei lana taalo, lakapi, ia, te i ua sau se isi mai o le, le, le NFL, recruit aku se isi tamaitiiti tatou i inei, ia te i ua milionea faafuasei sina aiga. Ae o le mo taleni na e tatau ona vaavaai ai tatou e develop. Tele lava auala e mafai ona na, na, na fai ai. Mea foi lea e taua ai mo le mafai ona e fesootai, fesootai agai i fafo, fesootai i so o se tagata ma, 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 ma vaega uma e mafai ona maua mai ai faamanuiaga. Ia aemaise lava pe a i totonu o le Malo. I totonu o le Malo faigofie ona galue atu i, i le faiga o a tatou i faaiuga fai, finau i mea lelei e manuia ai fanau, aua o le lumanai lava ia o le atunuu, o fanau, taimi lenei, ia atiae atu lava i le taimi lenei. Ia, ia, ia oo atu i le lumanai, ua, ua, ua mafai lava e Samoa latou ona faatino ma faagaioi ma fai a latou galuega ma mea uma. E manuia, o le manuia lautele lena, manuia ai ia aiga, manuia ai nuu, manuia le ekalesia, manuia le itumalo, manuia le atunuu. E matau atu o lea ua lamalama faaiu le tatou polokalame. Ia, tuu atu ia lenei avanoa mo sau saunoaga mulimuli e faaiu ai le tatou polokalame. Ia, vaeane foi le faafofogaaga ma le tapuai mai a le tatou itumalo, ia aemaise o si o tatou nuu. Ia, malo faafetai. Ia, ou te faafetai atu i lau susuga i le fai polokalame faapea foi le tou ofisa mamalu i lenei itula. Faafetai mo le avanoa ua mafai ai ona, ona maua lenei faatalatalanoaga. Ia, ou te faafetai tele foi i le faafofogaaga a Samoa o lo o faafogafoga mai, aemaise lava ia si ou itumalo Vaimauga 2. Ia, o lena ua outou faafofoga mai i lagona ma le agaga o lenei sui tauva tutoatasi. O le, o le agaga lava ia ia faaaogaina lou tagata e galue ma auauna, ia, ma faatino mea e tatau ona faatino e manuia ai lo tatou, aemaise o tatou aiga ma, ma nuu, aua a manuia aiga taitasi, o le manuia foi lena o le itumalo. Ia, ia, ia mafai ona maua se avanoa ou te, ou te avatu ai se tatou leo i totonu o upufai, ia maua se avanoa e mafai ai ona ou finau mo mea lelei e manuia ai lo tatou itumalo. Ia, ou te le faapea ou te manatu ina ia, ia faatauanau, leai, e na ona tuu atu faapena ia, ia lou lagona ma lou loto, o lou, o lou agaga ia mafai ona faaaogaina pea lou tagata, po o a lava aso ma tausaga o lo o finagalo le Atua e faaaoga ai lou tagata, ia faaaogaina. Afai lava la o le auala lenei e finagalo le Atua ou te auauna ai, ia, ou te tuu atu pea i luma o le paia ma le mamalu o si ou itumalo, o outou lava o lo o i ai le pule i lenei faiga palota. E faasino lau ekisi i le mea e te silafia e manuia ai ia si o tatou itumalo, aemaise lava aiga taitasi i tinā ma fanau, ia o tamā foi, ia ma le loaloa o le tatou itumalo. Ia ae ou te faafetai tele lava, aemaise lava i le tapuaiga a le aufaigaluega paia a le Atua i so o se fatafaitaulaga i totonu o si ou itumalo pele Vaimauga 2, aemaise foi faafogafoga mai o le aufaigaluega a le Atua i le tatou atunuu atoa Samoa, ia ma atunuu mamao. Ia ae ou te faatuese ma ou faamaualalo atu pe a ua i ai se upu e sala, ia o le auauna lava ia e faatauvaa, ia ae e faamalulu atu i lena tulaga pe afai ua sala se upu pe sala se gagana, ia faamagalo mai le tou auauna. Ia o le faamatalaga lea, faafetai tele, ia manuia tele le alo atu mo le faiga palota i le lumanai. Ia soifua ma ia manuia ona o Iesu. Malo, faafetai. Ia, e momoli atu le faafetai tele i lau Afioga Niuafolau Faualagogo Patu Tanielu mo le faaavanoaina o le taimi ua e afio mai ai foi ma faapena ona fola atu lou finagalo o agavaa foi ia te oe, ia ma ni poloketi e mafai ona e faatinoina, ia pe a e tulai mai i le tatou faaalagamaea o le faiga palota o loma nei. Ia avea ai lou leo e fai ma sui o le tatou Ofisa e momoli atu ai le faafetai tele. E faapena foi ona faafetai atu i lau maimoa mai Samoa. Ia o le faaiuga lena o le tatou polokalame. O le tou auauna lenei o Faalafitele Falefatu Enare e faatofa ma faasoifua atu. O lau polokalame lenei o le leo o tuaa. Soifua ma ia manuia. Oh!